Malawi Brief. Tsopano tikupasirani Nkhanga Zaona ndipo mwa nthawi zonse amene akutipasira pologalamuyi ndi Comrade Ntanyiwa. Takhalani pomwepo. Ndiye mutati mwapambana chisankho chomwe chikubwera pachiwirichi, Osati mapulani titati iwe, usati titati. Mungatiuze titasekere. Yayi. Eh. Iwe, game ndi wadya ntolipo. Titati. Mafumu sachita kusekerera. Titati ndiye kuti ukhala ngati ukayikira. Vuto la anzathu amauza anthu kuti asakalembetse, mpaka na ma press conference, mpaka na mahandikachifi, kumapukuta thukuta kumauza kuti musakalembese, musakalembese. Ife timauza anthu akalembese. Tsono iwe kupanga kampeni ndi anthu oti sanalembese. This is where the problem is. Game iyi, olo atati atenge apite mumsika wa Limbe, anthu akaunjikira akazaza. Apite papemba, akaunjikira akazaza. Koma pomwewo amauzanso anthu omwe aja kuti asakalembetse, pamene ife anthu ali manja analembesa. DPP kawina mnyumba mwa manu, koma osati ku Malawi ayi. Zimenezo sizitheka ayi, muuzane Kuti simudzalamulira, ndipo muuzane. Mukalamulira bwanji pamene mwalephera kungotsegula chitseko nkutseka ya convention ito akwawo? Tsopano ife waife sikuti anatsekera kokha, koma tinachezera naye pofunika kuti kalowere kholo kumakamba. Tsono awawa ndiye dziko losakulaku. Izitu sizamikonono izi, izi nzofunika ochangamuka. Inetu kuyankhula pano simphwepa imachi. So this is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, munyengo imene anthu akutengedwa kukasekeredwa ndi kutulusidwa, kutengedwa ndi kukasekeredwa ndi kutulusidwa. Amalawi angoti jenkha, sakudziwa kunena kuti kodi zimene zizizi zitha bwanji. Ena ayamba kukayika kunena kuti koma ndiye nkhani za kuchikangawa zija zizalowanso m'bwalo. Amalawi kunjako akuyankhula zambiri chifukwa chonena kuti zikukhala ngati kunena kuti malamulo onse a dziko la Malawi, oyendesera dziko la Malawi, ali m'manja mwa MCP. Ngakhale inatuluka mboma, koma akutumikirabe, chifukwa tikathamanga ndi kupita kuma judiciary kwathu ndiyonse MCP. Nde Amalawi ali ndi nkhawa. Nde ndili ndi uthenga umene ndikufuna ndipereke kwa mtsogoleri wa dziko lino, komanso ndili ndi uthenga umene ukupita ku chipani chija cha DPP chimene chikuyendesa boma la dziko la Malawi. Uthenga umenewu andipasira ndi Amalawi, ndi zimene Amalawi ochuluka akuyankhula kunjaku, chifukwa nthawi zina sitimatha kudziwa, koma ife amene timayendayenda, chifukwa timayenda kupita boma lina lina lililonse, kupita malo ena aliwonse tsiku ndi tsiku, pamene inu akuluakulu nthawi yanu imathera mu ofesi, kulowa mu ofesi 7 koloko, pokatulukanso 4 koloko mu ofesi, ndi nthawi yonena kuti mumve zimene akunena anthu kunja imakhala yochepa. Nde ine pa Limpopo FM, Comrade Ntanyiwa, ndabwera ndi uthenga umene Amalawi ochuluka andipasira kuti ndiuze boma la DPP. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ndiyambe ndi kuthamangira kumeneku, ndiyambe ndi kuthamangira kaye ku chipatala chija cha ku Queen Elizabeth, ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital, kumeneku kuli administrator. Administrator ameneyi amene ndi Mr Munthali. Anthu ogwira ntchito pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital akudandaula chifukwa cha khalidwe lawo. A Munthali anabwera kuzagwira pa Central Hospital potumizidwa ndi chipani chija cha MCP. Choncho madokta, ngakhale ma ground labor, tikatitu ma ground labor, osesa, okolopa ndi ena otero, akundandaulaso mkulu ameneyi. Nde timafuna aboma kunena kuti munthu kuti agwire ntchito momasuka, azimasukirana ndi bwana wake. Ngati bwana sakumasuka, bwana ngati ali waukali ngati galu wachiwewe panyumba pamenepo, mmangoti lero mtsikana wa ntchito wabwera, wapita, lero wina wabwera, wapita, angakhale garden boy samakhalapo. Bwana wabwino ayenereka kukhala wodekha ndi ofatsa. Choncho pa chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital, ogwira ntchito kumeneko sakukondwa ndi wamkulu wa pachipatala ameneyi. Nde uthenga ndonena kuti kubomako, kuti mapatient athu athandizidwe bwino, nawonso azimvanso kunena kuti koma dokotala wakuti akabwera pano, nditi makhalatu ndi chimwemwe, chifukwa dokta asamapite kukapereka thandizo kwa patient ali ndi ma stress, ali ndi nkhawa. Ndiyoti tikatero sizichita bwino. Patient wonena kuti akanatha kuchira, mapito ake amatha kumwalira, chifukwa nthawi zonse amakhala ndi mantha kunena kuti kodi adokta Phiri akamabwera pano, nkhope yawo ikhala yosangalala? Sono dokta ndi munthu mmodzi amene akuyenereka kukhala wansangala pamene akuthandiza patient. Ndiye ndimafuna ndipemphe akunduna wa zaumoyo, ku Queen Elizabeth Central Hospital kuli vuto. Amene akutsogolera, Chakwera wakumene koko, anthu sakumufuna. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Tamva chigawo chakumasana kuno kunena kuti adala Kadula amenewa atengedwanso, ali m'manja mwa polisi. Komano tikumvanso Ayuba James akuyankhula kunena kuti iyayi, amakhoti ananena kuti gulu limeneli la anyamata azikwanje silikuyenerekanso kumangidwanso. Ndiye ndimafuna ndifunse kunena kuti kodi dzikoli akulilamulira ndi ndani? Dzikoli akulilamulira ndi ndani? Inu a DPP, mphamvu zilipo kapena kulibe? Chifukwa ngati anthu afika pomabwera, amene Ayuba James ndi lawyer amene ndi MP wa kuNkhotakota, komanso by professional he is a lawyer, amene akuyankhula kunena kuti atala Kadula sakuyenereka atamangidwanso. Funso ndilonena kuti adala Kadula amene agwidwawa, mlandu umene agwidwa ndi wina, sakubwera mkhoti chifukwa cha zimene akhoti ananena kunena kuti asazamangidwenso. Ndiye tikufuna mutimasule. Adala Kadula ndi amene anamtenga Frank Chiwanda kunchita kidnap, kumuthawisa ndi kumuyika muthumba kuti akamuphe. Lero apolisi aona kuti ndi cholakwika chimene anapanga adala Kadula. Lero maloya akubwera. Ndiye ndikufuna ndipereke uthengawu umene andipasa Amalawi a DPP. Ndikufuna mundimvetse bwinobwino. I'm not against you, koma Amalawi ambiri ndi okwiya komanso ali okhumudwa ndi zimene zikuchitika, zomwe agwira anthu nkuwatulusa mulandu wokupha. Tiyerekeze mulandu wokupha ndinagwidwa ndineyo kuti ndimafuna ndimphe Peter Mutharika, mukanandilola bail out? Ndikanakhala kuti ndine ndimafuna kuwapanga chipongwe amayi Jane Ansah, aboma mukanandilola? Kunena kuti ndipereke ndalama, bail out, ndipite ndikakhale ku nyumba. Tiyeni zinazi tiziziona kunjaku. Amalawi ndi okhumudwa kwambiri ndi mmene zikuchitikira. Nde ndili ndi uthenga umene andipasira Amalawi. Amalawi ochuluka kunjaku apempha pa Limpopo FM kunena kuti, "Comrade Ntanyiwa, timafuna tikupempheni uthengawu mutitumizire ku boma, kunena kuti ngati ndikotheka, kuyambira lero bwanji atasiya kaye kuamanga anthu kufikira atapanga kafukufuku abomawo ndikupeza maumboni, cholinga akamamanga anthu pazikhala maumboni ogwirika. Izi zomanena kuti palibe umboni, ayi ayi, tiyambe takafufuza kaye, tikuona ngati sitithandiza, chifukwa ndalama zathu za misonkho zizithera zinthu zopanda ntchito. Kuli bwino boma likhale chidwi ndi nkhani ya maphunziro, likhale chidwi boma, likhale chidwi kugula chokudya ndi kumapasa anthu, kugula fetereza kumapasa anthu. Koma izi zomati kummanga munthu, kukamutulusa, zimenezi zikutitayisa nthawi yathu. Nthawi ikupita pamene DPP izi zazindikira. Zaka 2, 3 zapita akuamanga anthu, ngani palibe umboni, boma lifufuze, oyimira mlandu wa boma sanapereke umboni wokwanira." Nde Amalawi akuti programu iyi iyambe yayima, chifukwa mwina ikukhala ngati yongoganizira. Ndiye mwina tikupusa ndife anthu amene tikukhala kumuzi, chifukwa zikuoneka ngati ndende zathu zinayikidwa kuti zikhale za anthu osauka. Wolemera alibe ntchito ina iliyonse. Olo ataba, olo atapha munthu, olo atatuma munthu kuti kamuphe wakuti, ngati ali wandale sangamangidwe. Nde Amalawi akupempha chipani cha DPP kunena kuti ngati ndikotheka, tazisiyani zomwe amanga anthuzi, chifukwa alinso ndi chikayikiro chonena kuti kodolo mmene zifikiramu, olo nkhani ya Chilima muzakwanisa kuyiyendesa? Nkhani ya Chilima, nkhani ya Chiwaya, nkhani ya Imedi, muzakwanisa kuyiyendesa? Nde Amalawi akupempha kunena kuti kuli bwino mukhale ndi kafukufuku wokwanira, mukhale ndi umboni, nde muzamanga anthu, kusiyana ndi kuti galimoto inyamuke ikamugwire wakuti. Mwaononga mafuta. Mafuta amene mwaonongawo akanatha kuthandizira chinthu china chake. Komanso Amalawi akupempha kunena kuti kodi osauka analakwira chani anthu olemera? Wosauka analakwira chani anthu olemera? Chifukwa iyeyo akalakwa, lamulo limabwera mwachangu kuzagwira ntchito kwa iyeyo, komano wolemera akalakwa chimozimozi, lamulo silimagwira ntchito. Ne akufunsa kunena kuti pali kusiyana kwanji pakati pa olemera ndi osauka akapanga tchimo limene lili lofanana? Wolemera kupha munthu, bail out, zilibe umboni, akufufuza. Osauka akangomangidwa mmamawa ku court, 5 years, 7 years. Nde dzikoli ndi la anthu olemera okha? Amalawi akufunsa. Anyamata azikwanje lero anali ku Lumbazi kumene amakaona a Jesse Kabwira, ndipo anyamata amenewa aliyense anali muchipewa ndi cholinga chonoti asaziwidwe. Koma ogwira ntchito ku Limpopo FM amene ali pa Lingazi Police Station anaona ndipo anatiuza kunena kuti kunoto ndiye anabwera ye yonse MCP, zigawenga zonse zinabwera kuzaona a Jesse Kabwira. Ndi mukhoza kuona kunena kuti aboma, zinthu zimene mmazinena kuti zilibe umboni, tikafufuza zimakhala ndi umboni. Mwachitsanzo, anthu anatenga mipeni kumabola mateyala ku Parliament. Ku Parliament ndi malo otetezeka, koma anthu anakwanisa kukalowa kumene kuja. Kodi anthu amene aja analowa ku aja anatuma ndi nda? Khoti likunena kuti iyayi, zilibe umboni. Lero atala Kadula agwidwa. Kuyankhula kwake ata gulu limeneli silikuyenereka kumangidwa. Nde tikufuna amakhoti mutiuze kunena kuti woyenereka kumangidwa ku dziko la Malawi ndi ndani? Muli bwanji ma activist akuluakulu, mabwana athu, ma activist mabwana athu, muli bwanji konse kumene muli? Ife ndife achichepere, tili ndi mabwana athu amene ali kutsogolo kwathuku. Limpopo, pali gulu la polisi komanso gulu la immigration amene akutenga ma passport kwa timu ija ya MCP ndikumapita nawo ku boda ya kumchinji ndikumakadinda. Komanso apolisi amenewa ndiye a immigration amenewa akunyamulanso zikwama za anthu amene amagwira ntchito mboma, amene akuyembekezera kunena kuti tsiku lina lina lililonse boma likhoza kuwayitana kuti akayankhenso mafunso pa zimene anapanga. Nde pali apolisi ndi a immigration pa boda ya kumchinji amene akudindiratu passport imene munthu azanyamuka Loweruka wiki ya mkucha. Iwo akuyidindiratu ndi cholinga chonoti munthu uja akamazanyamuka kupita, china china chilichonse chizakhale chili m'malo. Choncho ndifuna ndikuwuzeni achisale, amukhito, aluhanga, izi ndi zimene akupanga anthu anu amene akugwira ntchito ku department ya security. Ndikuyankhula pano, ena athawa kale, ena akukonzekanso kuti azithawa. Nde munthu amene akumanyamula ma passport amenewa dzina lake ndi Mando. Mando, mmodzi wa anthu ogwira ntchito ku immigration, amene ndi amene akumanyamula ma passport nkupita kukadindisa in advance kuti anthu akamatuluka azingonyamuka ndi kumangopita. Izi ndi zimene zikuchitika mu dziko lathu la Malawi. Ndi chifukwa chake kunjako anthu akunena kuti bwanji izi zomanganamanganazi zingoyima, boma lingochita concentrate ndi zachitukuko za dziko, chifukwa yona kuti tikudziwa kunena kuti andale ndiye samangana. Apapa ndiye tisanamizane, andale samangana, andale sazamangana, andale azitisaka anthu ngati ifeyo ndi mitima yawo mbe. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Ndikatereso pa Limpopo FM ndimalize mwa mtundu umenewo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM.